Neli media akorte atum along pi apotsi vang nangkok ma. Laso alam aphuthak kedamtang ahut Lekthe arong asor neliphan lamklar nangchipinei pu alam aphuthak neli pini lamklar chipiji aphan ining hanglo. Lasi kedamtang ahut alangtum nangkarbok pon alam, je Prodip Hanse komane along pen tangka maha cho-ensi longle nangpipo, phelang nangpipo pu alam abang alangtum pulo sitame pini arni anta ne madu along ta tangka poisa enpon longle. Jongsi komane ke-enpon long abang do pulote alanglitum vang tame neli along. Lapen alangtum kisuman alam nang-arboklo je, jongsi ladak mo pini akechokche akesung keboi dokok, pini kachebong chechok dokok pulote alangli adai che-en-e pu. Alam abangke nelitum bang alongle le chidam kali. Nelitum kopi akam lo adai che-enpo. Athema nelitum bang alongle chidam longle, lapen nelitum alongle si chido thip, lapen nelitum bang kisam kap damde, lapen alangtum kisam nangkap pu nelitum Vophong aphan itum echet ta pudam thai ave. Athe Vophong Timung aphan nelitum akeheno ithe ta pupe. Kedamtang ahut ta Lekthe asor pu, Lekthe arong asor pusi area nangchechor kevang. Pen Lekthe asor pusi alanglitum longle nangdokhol kevang. Non ke ako Vophong Timung arong pu nangputhup pu abangke lake chokche. Athema la arnisi kedamtang tarik 12 pu lo chetok pu alam ta alanglitum ningjelo. Je hadak lo chetok pu ke sorkari gaonbura kisamvek, sorkari gaonbura ke bura kali. Bura Hanse kali, bura ke ha Dhansiri Maya Bojar agaonbura, Dhansiri Maya Bojar along agaonbura. Lapen la alang sorkari gaonbura kisam hini nangparpik pensi dak alang area pu chipu abang chokche. Lapen lason thotsi kedamtang 2021 July 10 tarik arni nelitum ahoi adui aphuthak nelitum lo chetok ponlo. Lake la klardak alo lahenlo. Klardak lo chetok ponlo nelitum, mo non phit ta ahoi adui chekap nangnelo puke klardak chetoklo lapen ladak alanglitum, alangliphan nelitum akeheno pon thai ave, athe dak Vophong soyong amethang sorkari gaonbura ta asuhi dolo lapen ladak alang seal ta dolo, ahoi adui pini pen chekap nangnelo pu klardak pen itum lo chetok ponlo lapen dak sorkari gaonbura bang thom sorkari gaonbura chetongsi ahoi adui pakengvetlo. Lapen laso aphuthak klardak nangji pulote ako alangli sorkari gaonbura Khoya Sing Hanse akisam kali kalang ma alangli along kadokave document ta hekpon longpo. Pule alanglitum nangdokhol kali, ra Mohon Lekthe pa area pensi nangdokhol lapen la adung arai an ta Mohon Lekthe area pusi nangtarthiplo. Ha, council ali arai an nangtarlo. Anke ladak ke ahokpet ke Vophong Timung pa arong pen le nangdokhol kali, Rakesh Lekthe jongjong si nangdokhol lake pu nelitum pudak un, athema Mohon Lekthe pa arong adon ko-ansi do. Halaso amonit hisap et adon bang 30 ta ave. Lapen la nangkedun atum ta akaprek kaprek adung arai amonit atumsi nangdun pak atiti, lapen ladak alanglitum nelitum aphan nangpulo je longle ke longle arai ave pu nelitum ke pini arni pen kali. Hako pensi kedo. Ahoi adui ta nelitum kedamtang an ta non nanglitum arjupon tame ahoi adui kachedai sorkar gaonbura arong asar atum non ta do, alanglitum aphan arjupon tame. La adunthu dolang alanglitum je kedamtang ahut Rilangso LP School along ta ingsamjin pen chingvai nangpo ta chehanglo. Halaso chingvai nangpo along ahut ta alangtum chechok chetheng pensi tame nelitum ke thana OC ta dolo, second OC, lapen ingsamjin pen chingvai nangpolo, lata chingvaive. Lapen jo dak non kevangjilang pini kesung pini dokok pulote alanglitum si adai che-enpon-e athe nelitum ke bang kisam kap andi, alanglitum si nelitum akisam nangkap pon lapen kenangsot a-documents nanglang pote nelitum along vangra nanglang nangpidun lappo angton pen nangpaklang un lappo. Tangte pini dak Khoya Sing Hanse sorkari gaonbura akisam kali pu alamthe along abang neli ta non lam klar chepidun nangkok. Athema nelitum kechinidun ateng, ho neli pu akai pen kechinidun ateng le pulo tangte, nelitum akisam arlo si Vophong Timung pu amen ke-enpon pen amuka mane Mohon Lekthe pu aphu arni pen ta ladak longle phelang havar hapan nangcho arjudun longle. Seta non abang ke neli ke ladak arong ke, neli kisam keparlo arong prai longle phelang nangkepan thekdun longlok si neli ahin pen abang ke je ingsamjin pen chingvai nang puta neli batai batai mei kepha dolo. Laso mei kepha along setame alangtum abang nangchetong un-e dolo. Lasi non abangke ako angbong ako la tarik 1 arni dak Phrilangso LP School along chingvai ahut ta alangtum aphan ta hanglo lapen la adung arai itum longle phelang keparlopi aning keduk arat atum arong asor atum anta nangchetongdun. Lasi neli ahin pen abangke ningduk aphrang pen ta neli abang ingsamjin pen chingvai neli nangji longle phelang hoi adui abangke mane hako ateng pen dovet si akemit pusi neli thanbomlo. Toipi tame neliphan si non aphi la abangke akoi longle phelang Vophong Timung area along nangchejok kadokave lahei alam si neliphan kedamtang tarik 19 arni labangso mane la news along kepaklangpon, alanglitum la birta pachethang along kepaklangpon. Lasi neli ahin pen abang kali kalang puta kita nanglitum a-area vek le pulo tangte nanglitum ta isi sorkar pen nangkepi a-map ahoi adoi pu doji pen neli ta ahok neli le neli kai kali, neli pu akai ahut sorkari gaonbura klembom ahut si bang sorkar pen Autonomous Council mate la Diphu Circle Office pen laso kipi a-map lahelo. Lahelo. Sil sam dolo. Revit, mane an neli pu arni ko-ansi area kepuri ma. Halabangso a-map lahelo. Ahok pen nangchepaklang asonte mepikji. Athe neli kechiningri ke lahelo. Lasi ahoi adui, hala an ke ne area, hala ke lapu pu kepu abangke ahokpet ke laso a-map angkang abang komatsi keparlo ma, komat a-area si keparlo ma, halabangso chepaklang asonte neli ta ahoklo, bang alonglelo pu abang neli puthekji sitame non abangke laso a-map ateng le pute neli area si Vophong Timung area pusi ta kepudam sitame Mohon Lekthe pusi haladak keting achet bithi betha ta nangtarthi. Seta neli area kepuri arong, rong ni do, halabangso arong arat atum aning duk kedo-i abangke nang sorkari gaonbura nanghin pen labangso Tuk Terang arong asar amen lo, ladak kene Losing Terang arong. Lapen ke neli along ke la-an ta do. Athema neli rong keparlo arong asar atum an lo lahelo. Lasi nanglitum ta nangmethang rong a-map do, akisam a-map do le pulo tangte, kisam a-map nangchepaklang non. Lapen la non chingvai thu pamena. Ingsamjin pen, neli aphrang pen ta ingsamjin pen chingvai nang pusi mei ta chophalo. Laso amei alanglitum nangchetong unde, pen nanglitum pen nangchingvaive pu alam ta do. Pen alanglitum nangkephar arni, tarik 1 arni nelitum, neli Vophong Timung arong ta damlo. Arni kangsamsi nangpali pusonsi neliphan neli lam nang-arboklo. Neli Doldoli pen Vophong Timung arong adak kilometer 12 kethom bak doji, ekeng pen kevang neli hadak baji 9 neli pali un-e. Ahokpet ke lahelo. Seta lahei alam chepupe pen neli kechiningri abang lahelo. Longle phelang alam abang, bang aphan aning mane rong asor pado sojo pini lahei abang klemkledet asonte neli ahin pen kechiningri ke la-an avelo. Lasi tangka maha ke-en tangho, la tangka maha ke-en atum aphan non aman nangtum tangka chehang-oi, kopine chehang, lahei chehang lam-oi pu abangke netum tangka maha ke-en alam abang le longle phelang ladak alang nang adokhor along bang alongle bang alongle nangpanpi lap along abangke neke tangka maha alam le nangchipudun kali, netum ke area alongle la-an ke nangpetri pen hako ateng pen ahoi adui abang chedover apot laso ateng pen le nang ta nanglongle do pulo tangte nangtum ta chedokhor non pen ladak arat atum, la ne keparlo arong arat atum, la non longle alam ke kepho arong arat atum aphan ta pasungsepin pen longle phelang ke hako ateng pen pachoklem pachodam long anang. Laso abangsi neli ke kechoningri, lasi ingsamjin pen lidu ke ho lapu kene Luring Langso kedai aphu akai ahut, mane aphu akai ahut Durgaram Lekthe alongle ke lang Rakesh Lekthe chejor tekang detlo je ho, chiri pharo ni, chiri pharo thom ni alongle angkang ke hakhi nesi chodun. Lata ne kechodunde pulo, ne kesam kali ko. Bura Hanse si nanghang lata. Lapen ke ne kesam kali lake. Hapu ke, hapu na abang ke Saikam Kuki area apot bong ne ke hapu nangdunde. Ne kesam kali apot ne hakhi te nangchodunde pulo, seta lang kroikre, o koi. Itum angbong ke, hem isivet angbong apot, amat Bura Hanse ta nanghang pondet amat, ne ta hakhi chodundetlo. Ho hakhi kechodun sita buhi ketok ke ne. Non ta sita buhi along lamo, Khoya Sing Hanse pusi chetokdun nangji. Sita buhi along, Mondol office along lamo. Prodip Diphusa, EM sir, Prodip Diphusa aphansi kejor, kejor ta. Pen ko-an alak pen tong kejor ne labang chinidunde. Non arobor arong theroilo, thekthek dolo. Non le lang nami ta do yo. Seta poisa abang nephan 2000 Rakesh Lekthe nangpi lan belo ne. Alangtum sedai che nangpo. Alangtum longle aphu arni pen alongle ta chejor tekangdet. Anke halaso longle ke anke Lekthe asor chechinine ma. Nephan la anang katbok ke. Anke Bura Hanse abang ke dak ko-ik, dak ko-ik pamani ta dunjuilo. Sorkari gaonbura dola. Kuki. Ladak pensi neji. Lasi laso alam abang ke pini lam klare chipilo. Pen puthot mo non phisi tame lason lam kacharbok tovar abang ke chokche, lasi neli ahin pen kechoningri abang ke Sir Bophong Timung, alangli ta inut sorkari gaonbura mane longri asar lo, lapen eman chipi soroi nangji, pen amap sitame chepaklang nang puta neli ke non ta amap chevan panisi, lasi lason ke chokche. Athema kedamtang ningkan ko-an ane aningkan ta lason ingsamjin pensi laso arat atum ladak choklem chodam, kheti choklem non ke dak ke nelitum ke inglong athoi akheti le do kali, la inglong akheti lok si choklem pensi kereng cho, ladak arat atum ke, la non kedamtang chiklo jon thom bak soselo, labangso longle alam, laso longle alam ke ke. Dak kedo arat atum choklem thekthe, chodam thekthe, ko-an keduk aning ke-oi. Lasi neli ahin pen abang kechoningri padik krimlo, alanglitum aphan, je alangtum aphan, je Sir Bophong Timung sitame, alangli kesam arlo arat atum aphan ingsamjin pen lapu kechokche pu alangli ta. Alangli rat aphan chekhang ra, aning pangsam, than chimum ra. Neli ahin pen ta lason thangthaksi alangliphan kechoningri padik krimlo. Pen ladak pu nelitum Dordoli ahavar ana alangli ahoi adui nangkepe. Prilangso, Jorsing Phangcho, neli ong, nelitum Donra angbong la ong Jorsing Phangcho arong ahoi adui ta nelitum aphrang pen ta. Mane nelitum kechithik tang do, dovet. Ahoi adui abang ke pu sorkari Khoya Sing Hanse atum pensi chedai. Sorkari gaonbura laso pensi kachedai. Netum ke aphrang ahut pen ta kachingvai ta dolo. Pen aphi ke la Baliram Lekthe aphan ta hangdamlo laso kachingvai ahut ta. Alangli si nangdunde, ne alanglitum kachipu ke nang khobor lo, dak sukun aju nangdunpo pu alam. Tame alangli ti nangdunde, la Baliram Lekthe abang nangdundedetlo. Netum aparjomde kalilo, anke netum aphansi abe kedun pu. Abe kedun kali, netum ke, netum alongle ahoi adui. Ahok pen kachephlak nangji alam si alanglitum aphan ta phalo, lasi non ahoi adui tame netum chepikenglo, lake pu alangli le, alangtum alongle ta kali, lake Sir Bophong Timung alongle, lasi netum hala Bophong Timung alongle aphan kaparlo le detji, kaphai no ne detji pu aphansi netum ke la pu alanglitum Khoya Sing Hanse atum pen ta lo chetok ta non pu ta do, Laso ahoi adui alam abangke la-an si neli lam ke kangton-iklo. Alangtum jong hele nangpu sitame netum ahoi adui chetok ke, la aphrang chetok tanglo, chetok tanglo. La-an lo non. Atum ke chepakeng pame, chepakeng pamelo alanglitum pen ke jat ta alam ta avelo. Inut rong asar Baliram Lekthe. Alangli amuk Ajoy lapen amuk Bir lapusonsi alanglitum amen enponsi, Prodip Hanse, alangli kopisi pinkhat puma alanglitum kekroidun lapusonsi ilitum aphan nangboklo, lake ahok kali, lake nelitum ladak labangso alongle lake nelitum methang alongle apotsi nelitum ladak nelitum methang alongle cheraikom nangkoklo, lapen ladak nelitum alanglitum pen pi apotsi klemrappet ma lapen pi apotsi alanglitum pen isivet itum klemrappet ma lake alanglitum alongle ta alanglitum lasonsi dokhol damlo lapen kaprek kaprek 10 kilo nathu lapen kaprek mane thanam lote dopiklo. Lasi lahai abangke alanglitum chokche, lake ilitum aphan nangkejong thap lapen alangli Baliram Lekthe lasonsi ningjelo je alanglitum aphan Jorsing Phangcho arong aphan ke longle pekji alam do, seta pekpelang. Lake alangli ningje jongjong lake pektang-et alongle lo, lasi alangli non kaningje lake chokche. Lasi neli klardak pen nangtum aphan news media hoi pen tame neli nangtum aphan nangchoningrilo. Nanglitum kalili kalanglang news channel along nangtum thantap nangne, lapen ahok ahok alam le nanglitum thannon lapen lasonsi news pen nanglitum news media pen tum thangnat ta solution vangve. Lasi ilitum lasonsi ilitum ingsamjin pen kachingvai lahenlo ilitum a-solution vangji. Lasi kedamtang ilitum Prilangso LP School along tame nelitum kachingvai ingsamjin pen chingvai pen labangso alam pangsam nang pusi nelitum Diphu OC pen tame nelitum alangli tame dolo, bonta hadak tame chingvai thekthedet. Lasi nelitum ove kimi atum nanglitum aphan nangchoningrilo, nanglitum kethek atum lapuson klemkledetji aphansi neli nangchoningri. Si nelitum abangke thekthedetlo tema seta nanglitum kethek atum nonsi lason kalili kalanglang monit aphan brainwash lo pulote nanglitum lake chokche. Lasi nanglitum labang un-an pen nanglitum kachepangsamji aphan nanglitum nelitum aphan tame lapuson ke nanglitum nangklem nangne. Nelitum ke amuk Buphong Timung pen tame itum nonpu tame itum thang alam ave lapen itum kachirung cherek punon kaprek kaprek tame itum thang alam ave lapen kedamtang achiklo tame neli hem amuk Baliram Lekthe ta dolo lapen ladak lasonsi kaprek kaprek la Buphong Timung SDB tame laso arni nangdunlo. Lasi haladak tame nelitum rong asar do-an nelitum chingvaisi neli ta halaso meeting along dodunlo. Lasi haladak chingvai tame cheparailo. Amuk Jorsing Phangcho arong ke block number 6 ke alanglitum henlo pusi haladak amuk Doloi Timung SDB alangli ningjedaklo. Lasi non aphi alam ke lathureji lake nelitum koi thekthe lapen nelitum ladak ahoi adui ke lake nelitum kachedai komat pensi itum ahoi adui kachedai ma lasi nelitum chini chotji.